Tini to 29 tarik, chwng oro Sadhupara, ekebare o hatai kotor. Oro no chini ekdom kotor khlaiwi nai oro no chwng lama kasujaknai obo target khlailaijak. Aboni bagwi ang bises khe koboknani muchungo chini TWF rokno sabo sabo sajak, haiphano hoisa chini ang joto TWF rok janjani jagao jotono khlailaidi, janjani elakao thanglaidi, janjani elakao jara thangya rok, Central Committee Agartala ba District Committee Agartala tongnai rok, borokno bo kobokmung narwgo. Norok jara elaka thangya rok hwnkha hwnkhe khwna phungni 5ta o no norok nongkhorwi oro phaiwi 6ta o sokphaina jat khlaiwi nai norok phaidi, chwng oro bwrwi rok kaham khe naithok khe chwng oro picketing khlainai, peacefully babe chwng bwrwi rok khlainani obo chwng uansukjak, tamo hwnkhe rwsami twi bwrwi rok no ang koboknani muchungo norok rwsami tongkha hwnkhe rwsami twi phaidi, janjani rwsami, rwsami kwrwi phano chwng flag rok twi lai mano. Rwsami twi, rwsami ni kok samani karon hwnkha hwnkhe obono sengthoma rally khlaio, ba sengthoma picketing wngsinai, ba sengthoma je babe 140 number rajani bihik sengthoma bo je rwsami bai twinai juddo khaiwi juddo success khlaimani, ha sekmarok, ha rokha khainarokmarok, abono uansugwino phaidi chwngbo rajbongso ba, aboni bagwi chwng chini Maharani no uansugwino chwngbo rwsami no twinai chwng oro o bondh ni jagao chwng achuklaiano tei picketing kisa khlailaiano, aboni bagwi chini bwrwi bukhuk songno kobogo jara oro phainai rok hwnkha hwnkhe rwsami twi phaidi hwnwi kobokmung narwgo. Hambai. 29 September, khwna 38 September, 30 tarik September 2023. Agini simino saklaijak chini Bubagrani netritwe Tipra Motha bodol. Khwna 30 tarik September phungni 6tani simi sarikni 6ta jora 12 ghontani Tiprasani thinangni thangnani lama Songbidhanni 2 tei 3 dhara onujayi separate Greater Tipraland ni dabino twi chwng 12 ghontani lama kasulainani siddhanto najak. Tinini simino mo amchaio chini siklarok YTF, bwrwi bodol jotono khatung khaja khaiwi khwnani bagwi prostuti wngwi tongo. Kha khaio khwna naithok khaiwi sara Tripura o chwng tabuk sak jora 26 point 26 ta jagao amtwi kheno chwng picketing khlai lainai. ADC elakano khwna bondh khaiwi chwng phunugwi rwnai kendro sorkarni khunjuo, rajyo sorkarni khunjuo dakti dakti khe khlainani wngthung. Abono naharwino chwng 12 ghontani khwnani simi bondh khlai lainai. Chwngbo tini oro phaiwi oro motamuti Assam Agartala lamani sob somoino orono lama kasulai tonglaio. Oro kotor gathering wngnai. Takarjolani kisa part, Mannaini kisa part, Khairpurni, Mejlispurni, yang Telemurani bo part phainai. Chwng oro naithok khai peacefully, kuno rokom sadharon borokni osubida wngya tike chwng kheno naithok khai salsani bon palon khlailainai. Mo bonni phataro chwng Motharok decision najak, dudhni gari, Kailabarini gari, army ni gari, fire brigade, tei fruits, pholni wngkorok, manwirok, aborokno par khaijaknai, ambulance o par khaijaknai, chwng joto chini warriors rokno amtwi khe sajak. Hambai. Norokno bo chwng chobani chibai maya phuru, tini bo haino norok abono chini sara Tripura o message rwnai, khwna bo phai norok naithok khai, nokni daityo no norok palon khai, Tripura hasteo Tipra Motharok naithok khai peacefully oro bon khlaimani o message no rijadi, tei kendro sorkarni knowledge o bo rohordi hinwi ang norokno kobogo. Hambai. Sir, rail lama bo da mwthakjak tong? Rail lama bo mwthakjaknai. Kwrwng mwswk jaga mwthakjaknai rail? Emni chwng tabuk salaimani hinkhe oro Mungia kamio rail lama bo mwthakjaknai. Chwng rail department ni borokno bo information rijak, DGP no bo information rijak. Abo joto jagano kasumjaknai.